Makan tempat. Beres sih, Mak. Kenapa sih Mas Udin, Mak? Tahu, gua aja dianggap pembantu sama dia. Masya Allah. Mak dianggap pembantu. Kakak dianggap anak. Berarti emak pembantunya Raka dong. Nomor 28, Jakarta. Waalaikumsalam. Wah, Mon. Emang udah jalan rezeki lo tuh, Mon. Jual barang antik. Iya, Plak. Del, lu tau nggak kunci sukses gue jualan barang antik? Tahu, Mon. Apaan? Lo pas dagang barang antik karena muka lo antik. Maksud lo? Hancur, kayak itik. Kok kayak itik? Ya lo ukur aja depannya, Mon. Silakan masuk, Pak. Perkenalkan, ini asisten saya, Abdel. Rusdi. Nah, yang pojok sana partner saya, Somplak. Oh, Rusdi. Ngomong-ngomong, barangnya mana? Kebetulan patungnya tinggal 2, Pak. Oh, boleh, saya lihat. Oh, boleh. Kayak yang dijual di lampu merah ya? Enak aja. Ini barang antik, patung antik. Mon, ini Mon. Gua bawa penjual arca, harganya murah. Cuma 50.000. Beli aja, Mon. Yang bener lo, Klis. Lah, kok lu ada di sini? Mana uang pembayaran patung gue? Kalau lu kagak bisa bayar, mending lu balikin patung gue. Mau gue jual di lampu merah. Oh, jadi barang ini dari kamu? Iya, Pak. Yang biasa dijual di lampu merah? Iya, Pak. Anda bilang barang antik. Ternyata itu barang yang dijual di lampu merah. Saya laporkan Anda ke polisi. Plak. Sini, Plak. Lu gimana sih, Plak? Lu bilang patung antik. Nggak taunya ada banyak. Itu mah barang pabrik. Nah, gua juga kagak tahu kan, Mon. Gua juga dari dia sih. Alah, sudahlah. Urusan lu sama gue belum selesai. Ayo, kita selesaikan di luar. Iya, ompong. Mon, Mon. Awalnya doang semangat. Ujung-ujungnya ditipu-tipu lagi lo. Emang nggak pernah ada yang beres, Mon, urusan lo. Ya kapan tahu juga lu yang gelas, mangkok, bekas makan. Kenapa jadi lu nyuruh gue? Itu kan pembantu. Walat, kurang ajar lu ya. Gue emak lu. Mak gue? Masa mak gue begini? Musibah dong. Wah, situ aja yang keluar. Situ kan pembantu gue. Mana muka lu kagak jelas begitu? Ih, ih. Muka kagak jelas. Kita kali ini mukanya. Masya Allah, Mas Udin. Mas Udin? Gak puasa? Maksudnya? Ini makanan sampai 3 piring. Ya, ini bukan makanan gue. Gak tahu punya siapa. Mas Udin, nitip Raka lagi ya? Nitip? Iya, seperti biasanya. Ini tuh anak gue. Harusnya dikembalikan, bukan dititipin. Oh. Sini, sayang. Ikut papa ya. Ma, emang bener Om Udin papanya Raka? Ya enggak lah sayang, masa kamu setampan ini, secakep ini, punya papa ya pastinya bule. Nggak kayak dia buluk. Lihat aja matanya, mantap. Tap, apaan mah? Makan tempat. Mak! Apa sih Mas Udin, Mak? Tahu? Gua aja dianggap pembantu sama dia. Masya Allah. Mak dianggap pembantu. Raka dianggap anak. Berarti emak pembantunya Raka dong. Mak, something wrong sama Mas Udin, Mak. Iya, mesti diterowong nih. Kamu main sama teman-teman kamu aja ya. Oke, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini lo. Baju gua, tas-tas gue, celana gue. Awal lagi. Kemana lu? Mau kuliah. Hah? Kuliah? Lu kuliah. Sekolah aja nggak jelas tamat atau kagak. Mau kuliah lu. Ah, udah. Gua mau berangkat dulu. Bentar dulu. Sini. Tugas lu jaga Raka di rumah. Ngapain lu pergi? Raka? Siapa Raka? Nggak kenal gue. Udah nih orang. Pura-pura lupa lagi lu. Ah, udah. Berangkat dulu ya. Dulu. Makanya kita diemin aja, nggak boleh kita kerasin, ya. Tadi dia mandi udah berapa kali, Ben? 10 kali. Kira-kira apa sih yang bikin dia jadi begitu, Ben? Kayaknya semalam dia mimpi terjun dari pesawat jatuh 3 kali. Dan dia jatuh ke lantai 3 kali juga, Bude. Pantesan dia jadi error begitu. Terus enaknya gimana dong nih, Ben? Kita diemin aja 1 atau 2 hari dulu. Kalau makin parah, kita bawa aja ke rumah sakit, Bude. Ke puskesmas aja yang murah. Kok puskesmas? Ya nggak bisa dong, Bude. Harus ke rumah sakit. Khususnya untuk orang yang tidak waras alias rumah sakit jiwa. Bude, siapa itu? Siapa lu pakai baju gue lo? Bude pingsan. Aduh. Aduh. Bude. Aduh. Bude. Tidur ya? Tidur. Pingsan. Ini. Oh, pingsan. Bagus deh. Salam ya. Mau ngaji dulu. Hah? Bude, bangun Bude. Hujan gerimis aja, ikan lele ada kumisnya. Jangan menangis aja, bulan Syawal mau dikawinin. Itu emak atau bukan ya? Kok agak kurusan? Tinggi lagi. Kok kayak si Udin? Tapi kenapa pakai pakaian emak ya? Wah, pasti dia udah sinting kali ini. Masya Allah, Din. Ngapain lu pakai pakaian beginian? Udin, lagian Pak RW, kenapa pakai baju satpam? Pak RW, gua ini muklis, Din. Baca nih, Din. Muklis nih, baca nih. Ah, Pak RW bercanda kali. Pasti ada yang nggak beres nih. Ngapain Pak RW? Din, lu masih nggak kenalin gue juga, Din? Gue ini Muklis, Din. Muklis. Alah bohong. Bulan puasa bohong dosa loh. Kata temen gua, kalau Udin mau sembuh harus dipukul sama guling. Yakin nih Bang Muklis? Yakin.